Mwanama Karimu, wala tsiro hazini djana udja hunu mdjini, tsishiya fidjo ya djuwa hunu, amtsoisha Mmadi Heri henda no hudja ivumbulwa. Naam. Ye pvanu harende, mana mtsoisha ivumbulwa, hena pvanu napvira mtsoisha Mmadi Heri mtsovumbulwa. Hasara Mmadi Heri usiku wa djana hahundrwa ni ajali. Ajali kayao wiyo wiyo, si kartsi wadjeni wahazo puisque ngarudjuwao heli ya Mmadi Heri. Kwa Mmadi Heri apvaha nuri zambao déjà hata shetswa shahe, haisa hamenyeha. Izo yafanyao, wanadamu wontsi pia ngwarambuao ka tsi mndru ulo mwema. Halafu Mmadi Heri hakana dhikri yahe pvo masihu, halenge hunu ha dhikri hata ye Kur'ani kaziwa. Ya asubuhi. Ya asubuhi. Nde haswali asubuhi, baada pvo swali asubuhi, ne hadjireme usiha harumwa ye ziunga za mbwani. Hende haparisa shiunga, shenda shakana madjimbi, shawalwa na ndrovi, hakana mnasho nde mtiti wahe yapvo, handji handiso tsimba wana madjimbi, wana hazi wa shitoto wa shimrulo mwade. Baada yapvo ye mwenye shiunga hadja yapvo, hadja hamparisa, baada yapvo yamparisa kadjelewa, ye waye hwetswani hahe kadja shinda ya contrôle, yaona kaola mrulo mwade, sha hatsindzi piki, hamrilo yapvo no kiasi utosha. Baada yapvo ezala wanapvo tsena, ola Mmadi Heri, haungulwa ezaya. Ni mdru uwo tsena. Ni mdru uwo. Sha ha bahati ndjema, wola mdru pvahe ngudjelezo kari yetsi nde ya Mungu ezaya, sha ri ndaye Mmadi o muhimu. Ewa holiho hakana shononde. Holiho hakana shononde, sha ho muhimu wanadamu wontsi pia na ila famiyi ya Mmadi, wora hakwadjelewa ka kweli Mmadi, nde yashinda yahundra tartibu, yarenge shononde, yadjungu ezaya. Yapvo marahaba mendji, ba wakati nguwo mshashi, yapvo ngaridjo onana tsena. O muhimu apvanu rizambao, yapvo ze ndrongoo ngizo ho polisi, inu ya nyuma dzanga songo henda, o muhimu ye famiyi kwadjalala, sha ngo djuma utsodunga ya mfere. Ewa, marahaba mendji.